a year ago there was a video that was circulating Zaga Phillips, which was you utetanga mawele kama mchawe and that anisasebenzisa by two and everything. What's your take on that? Like, yeah, I think we parted ways in 2021. Due to izinto zefamily ezivela nto kwenza kakhulu. So sayilapha ke sisplitter umuntu esebenzela ngokuhlukana kwethu. But ke umfowethu waqhubeka ke na esabambe brand yamawele nonongoma naqhubeka nezithonado the founder iBhana Village. Okay, so since it was a dual thing, like yes, amawele kama mchawe, so now how did you like come up to a decision about amawele ngawathathu ngomnye and then I take this? No, ndim waphumayo mosipha mophumleyo ndaphuma ndayozimela and ndaphuma kamno ndiphuma mna as isiqo ndishiya abalandeli ndishiya everything ndishiya manager ndishiya yonke into ndiyaphuma ndiyoqala from scratch. So abangilandelayo ke balandela uTornado balandela iBhana Village baphuma xa ndiphuma. Yeah, but uphuma kwamna ndiphuma mna as individual ndiyoqala everything from scratch. Okay, Nado ndifuna usondele enkosi futhi ngalombuzo ubuzileyo ngoba ndifuna usondele kule mithetha intoba obvious uTornado iyaba ibrand at the same time uthi ke ngoku wena ushiye amawele kaMamchawe and then ke ngoku manager. So la manager i-one manager amawele kaMamchawe ithini into ngelixesha njengoba masimhlawumbi ke njengoba uNansika umzala wakho esheke yedwa ngoku mhlawumbi phaka okay phaka kula band yamawele kaMamchawe. Hayi uJola umfo kaNqaphi uhala woyi bijalo wala wendijalo uthe xa ndisithi